Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahil qawiyyil matin. Wassalatu wassalamu ala man bu'itha bis sayfi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi an-nujaba. Amma ba'du, fassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Lalayon angkoto a di tano di kapanalamat sii ko Allah. Sabap sa sompatan iyan angkoto a manga omor tano. Na keped tano sii ko manga taw a isasakl iran sii ko manga ginawa iran. A di ran di kapangnala sii ko manga hokoman o agama iran. Malagid o sii mipantag ko manga pakaasal o agama, nago sii ko manga patoray o agama tano a agama Islam. Da tano den maipos angkoto a di tano di kapamagosaya mipantag sii ko pakaasal o agama tano a agama Islam, nago sii ko manga patoray o agama tano a agama Islam. Wandon maaped angkaiya bitiyara, mas'alatut takfir, bitiyara sii ko kapangapir, odi na kapamakakapir. Miyaaloy tano sii ko minona angkaiya bitiyara sii ko takfir, na isa ini ko manga bitiyara a manga ala a pimbitiyara o manga ulama mipantag sii ko agama. Giyangkaiya takfir na tiyanto o manga ulama a ped aya sii ko agama. Kena ka ped aya sii ko manga paliyogat o agama a inisogo o Allah sii ko miyamaratiyaya. Nago di benar o ba ini pimbabago o manga Khawarij, odi na ba ini pimbabago a bitiyara sii ko kapagagama. A giyangkaiya bitiyara ko kapangapir na ped aya sii ko manga sogoan o Allah sii ko miyamaratiyaya. Sii pman ko kinipantag o manga taw sii ko takfir, na aden a manga taw a miyanobra siran sii ko takfir, kapangapir. Sa aya toladan iyan na miyapakapir iran so da kapira o Allah, nago da kapira o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikadowa lompokan na manga taw a lomiyawag siran sii ko kapangapir. Sa da iran makapir so piyakikapir o Allah, nago so piyakikapir o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyoto so manga Murji'ah. Ikatlo a lompokan na so Ahlus Sunnati wal Jamaah. A kiyapir iran so kiyapir o Allah, nago kiyapir o Rasul sallallahu alaihi wasallam, sii ko kiyatanto kiran, kiyatarotop kiran, kiyadiyamong kiran o manga sharat, nago kiyada kiran o manga bangen. Na kiyapir iran oto sa yakin sii ko manga poso iran a kakakapir angkoto a taw a kiyapir o Allah, nago kiyapir o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ino tano aya di mbitiyara angkaiya takfir o anda ini maaped sii ko pakaasal o agama antawaa ka sii ko manga patoray o agama. Miyaaloy tano sii ko minona, o so takfir na sii tagoa sii ko manga pakaasal o agama. Na aya khabalas iyan na sadn sa pkharibat ko takfir, na di on pkhanggay a gona angkoto a kababaloy niyan a inoranti sa khabtowan skaniyan sa kafir. Opama o sii pd a sii ko manga patoray o agama, wajibatud din, na khabgan on sa logar so miyaribat ko takfir, kagiya sabap sa so karibat, sabap sa so kainoranti sii ko manga paliyogat o agama, na bngan oto sii ko kainoranti, amay ka sii bitiyara sii ko manga paliyogat o agama tano a agama Islam. Miyaaloy tano sii ko minona a so manga pakaasal o agama, tomadng o agama, na di on dn pkharan so kainoranti o taw a di on kambtowi sa kafir. Aya maana niyan na sa pkharibat ko pakaasal o agama na kafir skaniyan. Malagid o jahil antawaa ka na ba jahil. Inoranti antawaa ka na ba inoranti. So manga ahlut takfir, ghulatut takfiriyin, na biyaloy iran so takfir a siran inpd sii ko pakaasal o agama. Na so kiyapakasosopaka o manga ulama sii ko manga mas'ala a ipakaliyo sii ko agama a miyangasosogo angkoto a mipopantag iran a manga ulama. Lagid o manga Jahmiyyah a miyakasosopaka on so manga ulama, ino miyangakakapir siran antawaa ka da siran makapir. Na adn a manga ulama a mutlaq a kiyafir iran so manga Jahmiyyah. Adn man a manga ulama a di iran kapiyara so manga Jahmiyyah, ogaid na so oriyan o kiyapakarayag on angkoto a bnar na kiyapir iyan so manga Jahmiyyah. Aya roo tanodan na sangkoto a kiyapakasosopaka iran o manga Jahmiyyah na ba siran mikakapira. Aya oto a maana niyan na bigan iran sa logar angkoto a, giyangkoto a pagari iran a ulama, a giya sii skaniyan miyaribat sii ko takfir a siran inpd sii ko kna ba pakaasal o agama, a sii iran inpd sii ko manga patoray o agama. Giyoto i sabap a adn a pngaoma tano a manga taw sangkaya masa a pkafirn iran so Ibn Hajar, kapirn iran so Ibn Taymiyyah, kapirn iran so An-Nawawi, rahimahullah. Aya oto a sabap a kapkapir iran on na adn a manga bitiyara a da kapira o Ibn Taymiyyah, da kapira o Ibn Hajar, da kapira o An-Nawawi, rahimahullah. Na giyoto i sabap a kiyapir siran o manga golat, da iran bgi sa udhr angkanan a manga ulama. Na giya ino tano aya pogosaya ka ba tano mapd sangkanan a manga taw a mapangapir tano so manga ulama a katawan tano a so takfir, na so kainoranti ko takfir, na kna ba oto aya maana niyan kiliyo sii ko agama. So manga mamponay sa ilmo, na tataba'a ahlul ilmi ala taqriril farqi bainal jahli bi aslid dini wal jahli bil wajibati shar'iyyah. So manga mamponay sa ilmo, na tiyangkd iran, piyanondog iran a katanto o mbidaan o kainoranti sii ko pakaasal o agama, nago sii ko kainoranti sii ko manga patoray o agama. Antonaa i mbidaan iyan? Miyaaloy tano sii ko minona a giyangkaya pakaasal o agama, na miyagayon iyan so manga ulama a di siya khabaloy a bangn so kainoranti. Pitharo iyan ki ini a Al-Imam Muhammad bin Nasr Al-Marwazi rahimahullah, a tig iyan man ai, an ta'ifatin min ahlil hadithi qawluhum, mipantag sii ko salompok ko manga ahlul hadith, manga mamponay sa ilmo ko ahlul hadith, manga hadith. Sii ko mipantag ko katharo iran, tig man angkaya manga ahlul hadith, manga mamponay sa pagilmoan sii ko hadith. Walamma kana al-ilmu billahi imana wal jahlu bihi kufra. Gowani a tig iyan ko mabaloy so katao mipantag sii ko Allah, aya maana so kaknala sii ko Allah, imanan, na paratiyaya oto. Aya maana niyan na so kabaloy ngka a makaknal ka so Allah, katawan ka so kapangintohana sii ko Allah, na aya oto a toladan oto na paratiyaya oto, a na paratiyaya nga. Wal jahlu bihi kufra, na so a tig iyan so kainoranti sii ko Allah, di nga kaknala sii ko Allah, na kufran. Aya maana niyan na kakapir oto. Piyakarayag iyan san a so kainoranti sii ko Allah na kakapiri. Aya kiyasabotan roo na basta mainoranti ka sii ko Allah, na kdi rka pkarn angkoto a kainoranti nga na khabaloy ka kafir. Wa kana al-amalu bil fara'idi imanan wal jahlu biha qabla nuzuliha laysa bi kufr. Na tig iyan a btad o manga galbk a manga paliyogat, manga patoray. Aya tig iyan a btad o kanggalbka sii ko manga patoray a sogoan na imanan, na paratiyaya oto. Aya maana niyan na igira di ka di nggalbk sa manga paliyogat, so kanggalbka sii ko manga paliyogat, odi na di kanggalbka oto ko paliyogat, na nan oto sa adn a paratiyaya niyan. Wal jahlu biha qabla nuzuliha laysa bi kufr. Na so a tig iyan so kainoranti sii ko manga paliyogat ko onaan pn o da on kitoronan, laysa bi kufr, na kna ba oto kakafiri. Aya maana niyan na so da pn so kababaloy ngka a mainoranti ka ko sabaad ko manga paliyogat ko onaan pn o da on kisogoon, o da pn kitoron o manga ayat a isosogo angkoto a paliyogat. Na so kainoranti ngka on na kna ba oto ipkhakafir. Ila an qalu, taman a tig iyan sa pitharo o manga ahlul hadith, wa innama yakfuru man jahadaha li takdhibihi khabar Allah. Aya bo man a tig iyan, odi na mataan oto, aya bo pkhakafir na sa taw a sangkaan iyan angkoto a paliyogat, li takdhibihi khabar Allah, sii ko kiyapangambokhagan iyan sii ko totolan o Allah, odi na sii ko katharo o Allah. Aya tano do, na amay ka mitalingoma rka so sogoan a nggolalan sii ko katharo o Allah, na anda dn i kasangka ngka roo, na piyakambokhag ka oto na miyakafir ka. Walaw lam ya'ti khabarun min Allahi ma kana bi jahliha kafira. Na amay ka aya btad oto, opama ka aya btad oto na da a miyakatalingoma a katharo a poon sii ko Allah, odi na totholan a poon sii ko Allah, i ba oto miyabaloy a sogoan. Ma kana bi jahliha kafira, na di tig iyan kabaloy angkoto a taw a kafir a ba nggolalan sii ko kababaloy niyan a jahil. Ka maignorante sii ko paliyogat. Aya katimbl oto na amay ka da miyakatalingoma a katharo o Allah a ipatoray niyan angkoto a patoray a galbk, na so kaignorante ngka on, miyaignorante ka on, kagiya da miyabatiya ka a katharo o Allah, na kna ba aya miyamana oto na miyakafir ka. Kagiya pd oto sii ko paliyogat, pd oto sii ko paliyogat. Kna ba lagid o tawhid, kapakaisaisa sii ko Allah, a mlagid o da miyakatalingoma a rasul, mlagid o sii ka matatago sii ko da dn a kiling ka on a manga ulama, manga tataw. Na amay ka sangkaan ka so Allah, odi na ipanakoto ngka so Allah, na apiya ka jahil, na kafir ka. Aya maana niyan na kibtho rka na mushrik, a kafir. Kna ba lagid o paliyogat a taman sa da makatalingoma rka a sogoan, odi na katharo o Allah, na oriyan o katokawi ngka on, na so kasangkaan ka on, na giyoto i kiyabaloy ngka a kafir. Aya bals iyan, na aya maana oto, na so kaignorante ngka sii ko faraid, manga paliyogat, na kna ba ka oto kakafir. Wa ba'da maji'il khabari, wa ba'da maji'il khabari, man lam yasma' bil khabar minal muslimin, lam yakun bi jahliha kafira. Oriyan a tig iyan o kapakatalingoma o katharo. Oriyan a tig iyan o kapakatalingoma o katharo, odi na totholan a isosogot o Allah angkoto a paliyogat. Man lam yasma' bil khabari minal muslimin lam yakun bi jahliha kafira. Na so a tig iyan so taw a da niyan maneg, so a tig iyan so taw a da niyan maneg angkoto a katharo o Allah, odi na totholan o Allah sangkoto a kisosogoon sangkoto a paliyogat a pd sii ko manga Muslim, lam yakun bi jahliha kafira, na di skaniyan a tig iyan kabaloy nggolalan sii ko kaignorante niyan a ba skaniyan kafir. Aya nodoon, amay ka miyakatalingoma pman so manga ayat o Allah a isosogo angkoto a paliyogat, ibarat iyan na sambayang. Ogaid na da ngka dn maneg o ba ipapaliyogat so sambayang. Na da ngka manggalbk so sambayang, ay da ngka maneg. Na miyakatalingoma pn so ayat o Allah, ogaid na da ngka maneg. Da rka mitalingoma o ba papaliyogat so sambayang. Na giyangkoto a kaignorante ngka ko sambayang, na kna ba ka kakafir. Aya maana niyan, so da ngka on kanggalbka ka isabap ko kaignorante ngka, na kna ba ka kakafir. Wal jahlu billahi fi kulli hali kufrun. Na so a tig iyan so kaignorante sii ko Allah, pantag sii ko Allah, kaisaisa o Allah, na kulla halin, sii ko langon a btad, kufrun, na kakapir oto. Wa qabla al-khabari wa ba'da al-khabar. Lagid o sii ko onaan o kiyapakatalingoma o sogoan, katharo o Allah, antawaa ka sii ko oriyan o kiyapakatalingoma o katharo o Allah. Lagid o da miyakatalingoma a katharo o Allah, antawaa ka da miyakatalingoma a katharo o Allah. Aya maana niyan na isakoto ngka so Allah, di ngka paratiyayaan so Allah, na kafir ka. Lagid o adn a miyakatalingoma a sogoan, antawaa ka da miyakatalingoma a sogoan. Lagid o adn a miyakatalingoma a sogo, antawaa ka da miyakatalingoma a sogo. Na amay ka inisakoto ngka so Allah, aya miyasobar na so pakasal o agama, na kafir so taw sa di pakaran angkoto a kababaloy niyan a ignorante. Kailangan na kaimolangan tano aya. Ka manga ini a bitiyara sii ko agama a di kaimolangan o manga taw. Ibarat iyan na so manga taw na pd sa pakasal o agama angkoto a karidoa sii ko kafir. Miyaaloy tano sii ko minona. Na adn a sii san a manga taw a pngiraw siran a da dn a matatago rkami a lat a kapridoa sii ko manga kafir. Aya maana oto na tiyangkd iyan sii ko ginawa niyan a da dn a matatago kiran a kapridoa sii ko kafir. Na isosogo o Allah a karidoa niyan sii ko kafir. Aya maana niyan na angkoto a kangiyasi niyan sii ko kafir, kapagangiyasi niyan sii ko kafir, kakarangiti niyan sii ko kafir, na pd oto sii ko pakasal o agama. Na amay ka pakaadn ka oto, na mlagid o inoranti ka antawaa ka di ka inoranti, na pd ka sii ko manga kafir. Aya mbidaan oto na so pman so kapayaga sii ko rarangit ko kafir. Kapayaga on. Na giyoto i pd sii ko wajibatud din. Sa sii oto pkhailay ko gaga o taw sa kala a kakhapayaga niyan ko agama. Sa aya pinakamaporo on a kakhapayaga nga sii ko kaprido o kafir na taman sa mapatay nga so kafir. Aya maana niyan golalan sii ko jihad fi sabilillah. So pman so madadalm ko poso a pakaasal a rarangit ko kafir, na o kangiyas sii ko kafir, na di dn anan khapakay o ba mapokas ko poso o Muslim. Ay dapat ka sii ko manga taw a plimpiyon iran a ginawa iran a da ko na matatago kiran a kapakiprido ko kafir. La hawla wala quwwata illa billah. So manga mamponay sa ilmo, Na wa yustadallu ala tafriqi bainal jahli bish-shara'i wal jahli bi aslid din, aw ala anna takfiral mushrikina minash shara'i laysa min aslid dini bi iddati minal adillati. Pd a tig iyan sa ingidalil o manga ulama sa kapakambibida o kainoranti sii ko manga paliyogat, manga shara'i, manga hokoman o agama, wal jahli bi aslid din, nago sii ko manga paasal o agama. Aw ala anna takfiral mushrikina minash shara'i laysa min aslid din. Nago so ingidalil iran a mataan oto a so kapakakapira, kakapira, aya maana kakapiran ka, kibangsaan ka ko kakapiri sii ko manga mushrik, na pd oto sii ko manga shara'i, manga hokoman o agama, laysa min aslid din, kna ba sii ko pakaasal o agama, na nggolalan a tig iyan sangkaya miyakadakdakl a manga dalil. Kaloy tano angkaya miyakadakdakl a manga dalil a piyakaliwanag o manga salaf, nago so manga mamponay sa ilmo a tomiyondog kiran a giyangkaya takfir na sii pd ko manga shara'i ad-din, shara'i ad-din. Kna ba sii ko aslud din. Aya tambidaan iyan na basta shara'i na pd sii ko manga wajibatud din, manga hokoman o agama. Na katawan a so manga hokoman o agama, manga paliyogat o agama, aya kapkhatokawi saya na nggolalan sii ko wahi, oriyan o kapakatalingoma o Rasulullah, manga rasul alayhimus salam. So pman so aslud din na malagid o da miyakatalingoma a rasul, antawaa ka dn a miyakatalingoma, na sii sn so pakaasal o agama. Sii sn so pakaasal o agama, a giyanan so tawhid, nago so kangiyasi sii ko kapanakoto. Odi na kibagakn sii ko kapanakoto. Pd sa manga dalil sa kababaloy o, pd sa manga dalil o mbidaan o kainoranti sii ko paliyogat o agama, nago kainoranti sii ko pakaasal o agama. Sa piyakarayag iyan a so takfir, bitiyara ko kapangapir, na sii pd ko wajibatud din. Na tig man iyan o manga ulama, inna jami'al anbiya alayhimus salam bada'u aqwamahum bid-da'wati ila ibadatillahi wahdah la sharika lah, walaw annal jahla bi ahkamit takfir kufrun lama ta'akhkhara bayanuha an bayani aslid dini lahdatan wahidah. Langowan a tig iyan, ka langowan a mataan a tig iyan a ka langowan o manga nabi alayhimus salam na miyanagipoon siran sa kapndolona ko pagtaw iran ila ibadatillah, sii ko kasimba sii ko Allah. Aya maana na oman i nabi na iptitalingoma niyan sii ko pagtaw iran na angkoto a kapakaisaisa sii ko Allah, kasimba sii ko Allah. Wahdahu, a isaisa. La sharika lah, a da a ba niyan sakotowa. Walaw annal jahla bi ahkamit takfir. Opama a tig man iyan o manga ulama, angkaya kainoranti sii ko manga hokoman o kapangapir na kufrun, kakakapir aya, lama ta'akhkhara bayanuha an bayani aslid din lahdatan wahidah. Na di dn a kimatatanggaori angkoto a kapakarayag on a skaniyan na pd sii ko pakaasal o agama sa apiya isa bo ka segundo. Aya maana oto, na opama ka angkaya pkhalibat ko takfir, da nga mapakapir si Diraw. Na giyangkoto a da nga mapakapira, na anda ka khatago, miyaribat ka ko pakaasal o agama, o sii ka miyaribat ko wajibatud din. Na opama ka sii ko pakaasal o agama, na pakarayag o manga nabi a giyangkaya a pkharibat sangkaya kapangapir, na pd aya ko pakaasal o agama a di ka on khabgan sa lugar. Basta maribat ka, golalan sa kainoranti na kafir ka dn. Na da iran oto pagosaya sii ko pkitalingoma iran ko manga pagtaw iran. Aya oto a maana niyan, na sii oto pd sii ko manga paliyogat o agama, na ba sii ko manga patoraya o agama, na ba sii ko manga pakaasal o agama. Wa minal adillati aydan, pd pn a tig man iyan o manga ulama sa dalil sa kababaloy o takfir a sii pd ko patoraya o agama, manga paliyogat o agama. Ala tafriqi anna at-takfira min wajibatid din, wa annahu hukmun shar'i, wa laysa min aslid din. Wa minal adillati aydan. Pd pn a tig man iyan o manga ulama sa dalil sa kapakambibida o takfir ago kapakambibida o pakaasal o agama ago so patoraya o agama. Na mataan a so takfir na sii pd ko manga wajibatud din, wa annahu hukmun shar'i, a mataan a skaniyan na hokoman o agama, wa laysa min aslid din, a kna ba skaniyan pd sii ko manga pakaasal o agama, ma thabata anna minas sahabati radiyallahu anhum. So miyatanto a miyakapoon a mataan oto a pd sii ko manga sahaba. So miyatanto a mataan oto a pd sii ko manga sahaba. Man tawaqqafa fi takfiri qawmin waqa'u fi ridda. A siran na siran na rominek siran sa kakapira sii ko pagtaw a miyakalombok siran, miyatago siran sii ko kalamalama o kapmortad. Odi na miyakasogok siran sa ipkhamortad. Wa sammawhum muslimin, na bitowan iran angkoto a manga taw a miyakanggalebek sa kamomortadi sa manga muslimin. Walamma nazalatil ayatu allati bayyanat kufra haula'il qawm. Na oriyan o kiyapakata odi na gowani ko makatalingoma angkoto a ayat a piyakarayag iyan angkoto a pagtaw a miyakasogok sa ipkhakapir a mindowadowa on so manga sahaba, na miyangakakapir angkoto a manga taw. Kufru haula al-qawm lam yustatabu min tawaqqufihim. Na da siran pakatawbata oriyan o kiyandowadowa iran, odi na oriyan o kiyarnek iran sa da iran kakapira sangkoto a manga taw. Aya ino daw a bals oto. Aya kiyasabotan ron a giyangkai a manga sahaba, na adn oto a miyakanggalebek a sabaad a manga lompokan, odi na sabaad sa gorompong a miyakanggalebek siran sa ipkhamortad. A piyakarayag pen o ayat a miyangamomortad oto a tanto a miyangamomortad, titotito a miyangamomortad. Ogaid na angkoto a manga sahaba, na onaan pen o da kapakatoron angkoto a ayat na mindowadowa siran ron, da iran kapira. Na oriyan o kiyapakarayag o ayat, miyakarayag angkoto a ayat a kapir bes angkoto a manga taw. Na kiyapir iran, ogaid na da siran pakatawbata. Aya da iran kapakatawbata, na kena ba siran piyakashahadat paroman, kena ba siran piyakasabot paroman a miyaribat kano lagi ko takfir. Na giyangkai a takfir na pangasal o agama. Na sangkoto a da kiran kapakatawbata, na nana oto a tig man iyan o manga ulama a so takfir na kena ba ped ko pangasal o agama, ka sii ped ko manga patoray o agama, manga paliyogat o agama a pkhabegan on sa logar angkoto a miyaribat, golalan sii ko kainoranti. Kaloy tano bo angkoto a hadith mipantag sangkaiya mindowadowa on so manga sahaba a manga taw. Bainama thabata anna ahada as-sahabati waqa'a fi ash-shirki jahila. Ba di miyatanto a mataan a adn a sakataw a sahaba a miyakanggalebek sa kapanakoto, miyatago skaniyan ko kapanakoto sa kainoranti. Wa ma'a dhalika kaffarahu as-sahaba, na sarta oto a kiyapir skaniyan o manga sahaba. Sakataw a sahaba a miyakanggalebek sa kakapiri, sa ngolalan sa kainoranti, aya maana na inoranti skaniyan. Wa ma'a dhalika kaffarahu as-sahaba, na piyakakapir skaniyan o manga sahaba. Wa amarahu an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi tajdidi islamihi, na inisogo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a kambagoan iyan ko kiyapagislam iyan. Aya maana niyan na kashahadat iyan paroman. Wa hadha yadullu ala al-farq bayna man waqa'a fi ash-shirki jahila wa bayna man jahila ash-shari'a. Na giyanan a tig iyan i mbidaan o taw a miyakasogok sa mala a kapanakoto sa kainoranti, nago taw a miyakasogok sa ped sii ko manga paliyogat o agama tano a agama Islam sa kainoranti. Aya nodo, na giyangkoto a paganay na dalil oto sa kababaloy o takfir a ped sii ko patoray o agama. Sabap sa da pakatawbata angkoto a manga sahaba a miyaribat siran ko takfir. Giyangkaya ikadowa na sahaba a miyakanggalebek sa ipkhakapir, kapanakoto. Ogaid na da skaniyan begi sa logar, apiya skaniyan inoranti na kiyapir skaniyan o manga sahaba. Kaloy tano bo angkoto a hadith angkanan a miyanggolawla sangkanan a manga sahaba. Fa an Ibn Abbas radiyallahu anhu qal, kana qawmun min ahli Makkah aslamu wa kanu yastakhfuna bil Islam. Fa akhrajahumul mushrikuna ma'ahum yawma Badr. Fa usiba ba'duhum wa qutila ba'd. Fa qala al-muslimun, kana ashabuna haula'i muslimin, wa ukrihu fastaghfiru lahum. Ped pen sa dalil o kababaloy o takfir a sii ped ko patoray o agama a pkhabegan on sa logar angkoto a inoranti. Na miyakapoon ko Ibn Abbas radiyallahu anhu a pitharo iyan. Aya tig iyan a betad, aya tig iyan a betad angkoto a pagtaw, kana qawmun. Aden a tig iyan a pagtaw a ped sii ko manga taw sa Makkah. Odi na aya tig iyan a betad angkoto a pagtaw a ped sii ko manga taw sa Makkah na aslamu, miyag-Islam siran. Wa kanu yastakhfuna bil Islam. Na aya betad iran na siran na pagenesen iran, pagmaan iran angkoto a kababaloy iran a miyag-Islam siran. Kiyasold iran sii ko Islam. Sangkoto a kapagenesa iran on, kalek sii ko manga kapir, kaloba iran, na fa akhrajahumul mushrikuna ma'ahum yawma Badr. Na piyakaliyo siran, piyakaonot siran o manga mushrik sii ko kiyatidawa sii sa Badr. Aya maana niyan na tigl siran angkai a manga mushrikun, sa piyakaonot siran sii ko kiyapakithidawa sa Badr, aya mipopantag iran roo na so manga sahaba, nago so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pitharo iran roo na manga taw oto a miyag-Islam siran, na piyagma iran. Oriyan iyan na piyakaonot siran angkaya manga mushrik sa kathidawa, ka an iran mithidawa so manga Muslim. Fa usiba ba'duhum wa qutila ba'd. Na miyasogat so sabaad kiran, na miyangabobono so sabaad kiran. Giyangkoto a tigl a manga taw a miyamag-Islam siran, a piyakaonot siran o manga mushrik. Fa qala al-muslimun. Sabap sa katawan oto o manga Muslim a miyamag-Islam oto, na pitharo angkaya manga Muslim a giyoto so manga pd o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana ashabuna haula'i muslimin. Giyangkanan a manga pagariya tano na siran na manga Muslim siran. Wa ukrihu, fastaghfiru lahum. Na miyatgl siran sa kiyapakaonot iran sa kathidawa, na pamangnin iyo siran sa rila. Aya maana oto na sangkoto a kiyapangabobono iran sangkoto a miyamag-Islam a miyonot sii ko manga mushrik sii sa Badr. Na katawan oto angkoto a manga Muslim a giyangkoto a miyangabobono iran na miyamag-Islam oto. Na tig iran a aya maana a kiyapakaliwangan a manga taw na miyatgl siran. Na pamangnin iyo siran sa rila sii ko Allah, rilaan siran o Allah. Oriyan iyan na kiyokom siran o Allah, fa nazalat. Initoron o Allah angkaya ayat, "Innal ladhina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim, qalu fima kuntum, qalu kunna mustad'afina fil ard, qalu alam takun ardullahi wasi'ah fatuhajiru fiha, fa ulaika ma'wahum jahannam wa sa'at masira." Mataan a tig mambo o Allah angkoto a manga taw a piyamono siran o manga malaikat. Zalimi anfusihim, a siran na miyalalong iran a ginawa iran, miyalalim iran a ginawa iran. Qalu fima kuntum, na pitharo kiran o manga malaikat, antonaa i miyambtad iyo? Sii ko manga ulama na tig iran man a aya isa a initafsir iran sangkaya ayat, na anda kano a lompokan sangkoto a masa. Odi na anda kano minitapi sangkoto a masa a lompokan. Na tig man angkaya manga taw a qalu kunna mustad'afina fil ard, skami man ari na manga lolobay kami. Aya tano doon na simbag iran oto sa sii kami miyatago sangkoto a lompokan o manga kapir sabap sii ko kalobay. Kalobay ami, na miyakapangongonotan kami kiran. Tig man iyan o manga malaikat, qalu alam takun ardullahi wasi'ah. Ba rkano da mabaloy so lopa o Allah a maolad, fatuhajiru fiha, angka kano ron makatogalin. Fa ulaika ma'wahum, a tig o Allah. Giyangkanan a manga taw na aya darpa iran na so naraka jahannam, wa sa'at masira, na miyakaratarata a kibolosan. Aya maana oto, na kiyokom siran o Allah sa manga kapir siran. Na aya pman a dodo a bitiyara, na giyangkoto a kiyakokoma kiran o Allah sa manga kapir siran. Na giyangkaya manga sahaba, na bitowan iran sa manga Muslim. Aya maana oto na kiyabtowan iran sa Muslim so bitowan o Allah sa kafir. Na ogaid na da siran, oriyan o kiyapakarayag kiran o Allah, na aya maana niyan na piyakakapir iran angkoto a manga taw. Ogaid na da siran pakapagislama paroman o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na oto sa so miyakaribat iran ko takfir. Na kna ba pd sii ko pakaasal o agama aya miyasogo kiran, ka aya miyasogo kiran na pd sii ko manga patoray o agama. Qala, fakataba ilayya man baqiya minal muslimina bihadhihil ayah wa annahu la udhra lahum. Saman sa inipatoray rakn a tig iyan a giyangkaya miyalamba sii ko manga Muslim. Bihadhihil ayah, a nggolalan sangkai a ayat, wa annahu la udhra lahum. Sa giyangkoto a miyanggolawla iran na da dn a ba kiran udhr. Fakharaju falahiqahumul mushrikun. Fa'atawhumul fitnah fanazalat fihim hadhihil ayah, wa minan nasi man yaqulu amanna billah. Na initoron kiran angkai a ayat a pd sii ko manga taw a di iran di tharoon a piyaratiyaya ami so Allah. Sheikh ini a Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, na pitharo iyan sangkanan a ayat. Fa anzalallahu hadhihil ayah wa bayyana fiha hukma haula'il mushrikin wa annahum min ahlin nari ma'a takallumihim bil Islam. Giyangkanan a tig iyan a ayat, giyangkoto a miyaona a ayat, a giyangkoto a manga taw a piyamono siran o manga malaikat. Na initoron a tig iyan o Allah angkaya ayat a piyakarayag a tig iyan o Allah angkaya kokoman angkaya manga taw. Wa bayyana fiha hukma haula'il mushrikin. Piyakarayag iyan a tig iyan a kokoman angkanan a manga pananakoto. Wa annahum min ahlin nar, a mataan a siran na pd siran ko manga taw sa naraka. Ma'a takallumihim bil Islam, a sarta a siran na di ron iteron a manga Muslim siran. Sii ki niya Muhammad bin Abdul Wahhab na inikokom iyan sangkanan a manga taw a piyamono siran o manga malaikat. Aya rason iran na manga lolobay siran, ino siran dn togalin ka manga lolobay siran, tigl siran angkanan a manga kapir sa kiyapakaonot iran sa katidawa, na aya oto a rason iran na manga lolobay siran. Na ingibtho kiran a ki niya Muhammad bin Abdul Wahhab na manga mushrikin, manga pananakoto, wa annahum min ahlin nar, a mataan a siran na taw siran a pd ko manga taw ko naraka. Ma'a takallumihim bil Islam, a sarta siran na di ron iteron a manga Muslim siran. Wa an Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu anhu. Pd pn sa dalil na angkoto a miyakatitiyang ki niya Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu anhu. A tig man iyan ki niya Sa'd radiyallahu anhu, qala, kunna nadhkuru ba'd al-amr wa ana hadithu ahdi bil jahiliyyah. Miyabaloy kami a tig iyan a pkhaaloy ami a tig iyan angkoto a sabaad ko manga bitiyara. Wa ana hadithu ahdi bil jahiliyyah. A sakn a tig iyan na babago ako pn a somiyolod sii ko Islam. Aya maana niyan na tanto a marani angkoto a karani niyan sii ko jahiliyyah. Babago a somiyolod sii ko Islam. Fahalaftu billati wal Uzza. Sangkoto a di iran di kambibitiyarai sangkoto a btad, sabaad ko btad. Aya maana na di siran di makambibitiyarai, di siran di makasimbaga, na babago ako pn a tig o Islam. Fahalaftu billati wal Uzza. Na miyakasapa ako a tig iyan sii ko Lat wal Uzza. Aya oto a maana niyan na angkoto a Lat na pd ako pzimbaan angkoto a manga Quraysh, a manga pananakoto sii ko manga Quraysh. Wal Uzza, na giyangkoto a isa a pzimbaan iran a Uzza. Manga katohanan iran aya. Faqala li ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na pitharo rakn a tig iyan o manga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam, bi'sa ma qult. Miyakaratarata angkanan a pitharo ka. I'ti Rasulallah sallallahu alaihi wasallam fa akhbirhu fa inna la naraka illa qad kafart. Falaqituhu fa akhbartuhu faqala qul la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Qul la ilaha illallah wahdahu thalatha marrat. Tig man iyan o manga sahaba a miyakaratarata angkanan a pitharo ka. Na song ka tig iyan ko Rasul sallallahu alaihi wasallam na panotolan ka on anan. Ka mataan a tig iyan a da a kapkhailay ami rka inonta na ska na miyakapir ka. Na miyabalak akn a tig iyan so Rasul sallallahu alaihi wasallam na piyanothol akn angkoto a kiyapakasapa akn sii ko Lat wal Uzza. Na pitharo a tig iyan o Rasul sallallahu alaihi wasallam a tharoa ngka so la ilaha illallah wahdahu. Da a tohan a simbaan inonta na skaniyan bo. Sa makatlo, wa ta'awwadh minash shaytan. Nago lindong ka poon sii ko Allah, lindong ka sii ko Allah poon ko karataan o manga shaytan. Sa makatlo, watful an shimalik thalatha marrat. Na panoda ka sii ko tomampar sa diwang ka, ka panopatopa sii ko tomampar sa diwang ka sa makatlo. Wala ta'ud lahu, na oba ngka anan babalingi, a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tig man iyan ki iniya Ibnul Wazir As-San'ani rahimahullah, mu'alliqan ala hadhal hadith. Sii ki iniya San'ani rahimahullah, na pd sa inita'liq iyan sangkanan a hadith, na tig iyan man iyan, wa hadha amrun bi tajdidil Islam. Giyangkoto a hadith na btad anan a tig iyan, odi na bitiyaran anan a tig iyan sii ko di kambagobagoa sii ko kapag-Islam o taw. Aya maana niyan na sii ko kiyamortad o taw, na sii ko kasold iyan paroman ko Islam. Aya maana so kisabot iyan paroman sii ko shahadatain. Aya kiyasabotan san na angkaya sahaba na aya miyasogo kiyan na kapanakoto a mala, mala a kapanakoto. Na aya di miyasogo kiyan na mala a kapanakoto a pd sii ko pakaasal o agama. Na giyoto i sabap a kiyapakapag-Islam on paroman o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kna ba lagid o patoray o agama a aya miyasogo ka a kna ba ka makapag-Islam paroman. Tig man iyan ki iniya Ibnul Arabi Al-Maliki rahimahullah. Pitharo iyan ki iniya Ibnul Arabi Al-Maliki rahimahullah, faman qala fil Islami fi yaminihi wal Lati wal Uzza. Sadn a tig iyan tharo, sadn a tig iyan sa taw a tharo ko kababaloy niyan a Muslim, odi na sadn sa taw a tharo sii ko Islam, fi yaminihi wal Lati wal Uzza. Odi na sadn sa taw a tharo sii ko kababaloy niyan a Muslim sii ko sapa iyan, sa sii sapa ko Lata wal Uzza, muakkidan li yaminihi, a skaniyan na tatanto niyan angkoto a kisapa iyan. Bidhalik, ala ma'na at-ta'dhimi fihi, aya mapmamana oto, na slasla iyan sangkoto a kiyasapa iyan sii ko Lata wal Uzza, kafirun haqiqa, na kafir skaniyan sa titho a kafir. Sheikh ini, Sheikh Sulaiman bin Abdul Wahhab, bin Abdullah rahimahullah. Si Sheikh Sulaiman bin Abdullah rahimahullah na pitharo iyan. Akhadha bihi, ya'ni hadith Sa'ad radiyallahu anhu, ta'ifatun minal ulama. Kinowa, tig iyan, o sabaad sii ko manga ulama angkaya hadith, giyoto so hadith o Sa'ad radiyallahu anhu. Kinowa, tig iyan, o sabaad, odi na sabaad ko lompokan a pd sii ko manga ulama. Faqalu yakfur man halafa bi ghairillahi kufra shirkin. Na pitharo iran a khakapir a tig iyan so taw a misapa ko salakaw sii ko Allah sa kakakapiri a kapanakoto. Qalu, nago pitharo iran, wa lihadha amarahu an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Giyoto, tig iyan, i sabap a giyangkoto a kinisogo o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kisabot niyan paroman sii ko la ilaha illallah, kabagoan iyan sii ko kiyapagislam iyan, a nggolalan sii ko katharoa niyan sii ko la ilaha illallah, falawla annahu kufrun, falawla annahu kufrun yanqul anil millah lam yu'mar bidhalik. Opama bo ka da oto mabaloy a mataan oto a ipkapir a kinowa ko agama, na di niyan on isogo a kabagoan iyan sii ko Islam iyan. Aya maana kisabot niyan paroman sii ko kababaloy niyan a Muslim a kiyapakaliyo niyan sii ko Islam. Aya dodowa a piyakisabotan angkaya mala sheikh, na giyangkoto a kiyasapa iyan sii ko Lata wal Uzza, na aya miyasogo kiyan na pakasal o agama. Ka opama bo, tig iyan, a na ba oto pakasal o agama, ipkakapir, na di niyan pakisabot paroman, niyan pakisabot sangkoto a sahaba, sii ko Sa'ad bin Waqqas radiyallahu anhu, paroman so shahadatain. Kagiya skaniyan na aya miyasogo kiyan na so pakasal o agama, na piyakasabot skaniyan paroman o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala al-jumhur, na pitharo, tig iyan, o sabaad, odi na kadaklan sii ko manga ulama, la yakfur kufran yanquluhu anil millah, lakinnahu minash shirkil asghar. So kadakadaklan sii ko manga ulama, na giyangkaya kasapa a salakaw sii ko Allah a kna ba masasarta, kna ba masasarta a slasla ka sangkoto a pisapaan ka. Na kna ba kon aya pkiliyo sii ko agama a pd sii ko maito a kapanakoto. Ogaid na itinodan roo a mala a bitiyara, aya point sangkoto a katharo o manga ulama, na giyangkoto a biyaloy iran oto a pakasal o agama, na piyakisabot iran on paroman, odi na khabago o taw angkoto a kababaloy niyan a Muslim a nggolalan sii ko kisabot niyan paroman ko shahadatain. Aya dodo, na biyaloy iran a aya miyasogo kiyan na so pakasal o agama, na basta aya masogo na so pakasal o agama, na makapshahadat ka paroman. Ago giyangkoto a kababaloy niyan a so takfir na kna ba pd sii ko asluddin, ka sii pd sii ko wajibatuddin. Ka lagid angkoto a miyangaona mambo a manga katharo a so manga taw a miyaribat siran a nggolalan sa kainorante sii ko takfir, na da siran pakasabota paroman o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Falam yu'dhar radiyallahu anhu fi dhalika ma'a annahu hadithu ahdi bi jahiliyyah. Da dn a tig iyan bgi sa logar o Rasul sallallahu alaihi wasallam angkoto a sahaba, so Sa'ad bin Waqqas radiyallahu ta'ala anhu, sa o ba skaniyan kabgi sa udhr sangkoto a kiyapakasogo kiyan, kiyapakasapa iyan sii ko Lat wal Uzza, a minsan pn skaniyan a bagobago a kiyasold iyan sii ko Islam, babago a kiyasold iyan sii ko Islam. Pd pn a tig iyan sa dalil, sa mbidaan a tig iyan o pakasal o agama nago so patoray o agama. A mataan oto a so takfir na pd sii ko patoray o agama, odi na paliyogat o agama, wa annahu hukmun shar'i, a skaniyan na hokoman o agama, wa laysa min aslid din, a kna ba skaniyan pd sii ko pakasal o agama, alladhi la yu'dhar fihi ahadun, a giyoto so pakasal o agama a da dn a khabgan on sa logar, ma ruwiya anna as-sahabata radiyallahu anhum ikhtalafu fi takfiri ba'dil murtaddin, falamma bayyana Allahu ta'ala kufra ha'ula'il qawm, lam yu'mar man tawaqqafa fihim bitajdid islami. Na giyangkoto a kiyandowadowa o manga sahaba sii ko sabaad ko mimomortad, fi takfiri ba'dil murtaddin, sabaad ko mimomortad. Ka mindowadowa siran on, na oriyan iyan a piyakarayag o Allah a manga mortad oto a tito, na da kiran sogoon, da kiran sogoon a kapagislam iran paroman, kiyasabotan iran paroman sii ko la ilaha illallah. Golalan sangkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an. So Allah i miyakasenggaya on. Tig man o Allah, "Fama lakum fil munafiqina fi'atayn, wallahu arkasahum bima kasabu, aturiduna an tahtadu man adallallah, wa man yudlillahu falan tajida lahu sabila." Fama lakum fil munafiqin. Antonaa i miyasowa iyo a tig o Allah? Odi na ino kano, ino kano a tig o Allah madowa lompok sii ko manga munafik sangkoto a kababaloy iran a kafir? Wallahu arkasahum bima kasabu. A so Allah na piyato iyan siran bima kasabu. Misabap, piyato iyan siran. Piyato iyan siran golalan sangkoto a karata a manga galebek iran. Aya tohan oto na biyaloy siran o Allah a kafir ko oriyan o kiyapagislam iran sabap ko manga rarata a galebek iran a kapanakoto. Aturiduna an tahtadu man adallallah. Ba ino, tig o Allah, kabaya a katoroan iyo sii ko diyadag o Allah? Wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Na sadn sa taw a dadagen o Allah, na da dn man a matoon iyan a makatoroon. Da dn man a matoon ka a makatoroon. Aya pikisabotan san o Allah na giyangkaya manga munafik. A giyanan so manga munafik a miyagislam siran. Oriyan iyan na mimortad siran. Na piyakarayag o Allah a miyakamamortad siran. Na so manga sahaba na miyadowa siran on, miyadowa siran on lompok. Manga sahaba a kiyapir iran oto. Nago manga sahaba a da iran kapira. Na sangkoto a kiyapakarayag o Allah a manga kapir oto, na kena ba siran piyakapagislam peroman o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na oto sa so takfir na ped sii ko wajibatud din, kena ba ped sii ko aslud din. Wa sahha fi sababi nuzuliha anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kharaja ila Uhud, faraja'a nasun mimman kana ma'ahu, fakana ashabun Nabi sallallahu alaihi wasallam fi firqatayn, qala ba'duhum naqtuluhum, wa qala ba'duhum la. Ped a miyaaloy a sababun nuzul angkanan a ayat, sabap a kinitoron sangkanan a ayat. Na mataan kon a so Nabi sallallahu alaihi wasallam na lominiyo sa katidawa. A giyoto so katidawa sa Uhud. Faraja'a nasun mimman kana ma'ahu, na mimbalingan, komiyasoy angkoto a manga taw a ped sii ko manga ped o Rasul sallallahu alaihi wasallam a pelalakaw sa katidawa. Aya maana na giyoto so manga munafik. A miyaling siran, miyaling siran sii ko talikodan iran. Komiyasoy siran ko talikodan iran sa Madinah. A da siran onot sa katidawa sii sa Uhud. Faqala ashabun Nabi sallallahu alaihi wasallam fi firqatayn. Na miyabaloy so manga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam a miyadowa siran lompok antonaa i kokoman angkoto a manga taw. Pitharo o sabaad kiran a naqtuluhum, bonoon tano siran, tig iran man ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tig man o sabaad kiran, ba'duhum la, tig man o sabaad kiran a di siran bonoon. Oriyan iyan na giyoto ba a piyakarayag o Allah a giyoto na titho oto a manga kapir. Na sangkoto a kiyapakarayag iyan na kena ba siran piyakasabot peroman o Rasul sallallahu alaihi wasallam angkoto a manga taw a miyaribat ko takfir a ngolalan sii ko kainoranti. Isa pen a sababun nuzul a kinitoron kon sangkanan a ayat. Na wa sahha an Mujahid rahimahullah. Miyatanto a poon sii ko Mujahid rahimahullah annahu qal, a mataan a sekaniyan na pitharo iyan. Qawmun, giyanan a tig iyan so pagtaw a lominiyo siran, kharaju min Makkah, lominiyo siran a poon siran sa Makkah, hatta ataw al-Madinah, taman sa miyakatalingoma siran sa Madinah, yaz'umuna annahum muhajirun, a siran na itatago iran, itatangkap iran a mataan a siran kon na tomiyogalin siran. Thumma irtaddu, oriyan iyan a tig man iyan ki ini a Mujahid, na mimortad siran, ba'da dhalik, oriyan oto. Fasta'dhanu an-Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na miyamangni siran sa idin ko Nabi sallallahu alaihi wasallam a somong siran sa Makkah, ilal Makkah. Liya'tu bi bada'i lahum yattajiruna fiha, ka an iran ron mitalingoma so manga dagangan iran, ka an iran mindagang sa Makkah. Fakhtalafa fihimul mu'minun, na miyadowa roo lompok, miyakasorang roo so dowa lompok a ped sii ko miyamaratiyaya. Odi na fakhtalafa fihimul mu'minun, miyadowa roo lompok so miyamaratiyaya. Faqa'ilu yaqul, adn a tig iyan a mitharo, a di niyan tharoon, hum munafiqun, giyangkanan a manga taw na manga munafik anan. Wa qa'ilu yaqul, so adn a tig iyan a mitharo, a di niyan tharoon, hum mu'minun, a giyangkanan a manga taw na miyamaratiyaya siran. Fabayyana Allahu nifaqahum fa amara biqitalihim, na piyakarayag o Allah subhanahu wa ta'ala angkoto a kababaloy iran a manga munafik, na inisogo iyan a kapamonoa kiran. Na sangkoto a kiyapakarayag o Allah, na da pman a miyawarad, da a miyaaloy a hadith a ba giyangkoto a manga taw a bitowan iran oto sa miyamaratiyaya, na ba siran piyakapagislam o Rasul sallallahu alaihi wasallam, a giyangkaya manga taw na sii siran miyaribat ko takfir, na da siran pakasabota peroman o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na oto a so takfir na sii ped ko wajibatud din, ka opama ka angkaya manga sahaba na sii siran miyaribat sii ko aslud din, na pakasabot siran o Nabi sallallahu alaihi wasallam peroman. Sii kini Al-Imam At-Tabari rahimahullah, na isa a miyawarad, aya kon a sababun nuzul angkaya katharo o Allah, giyoto a ayat. A ino kano a imadowa lompok sii ko manga munafik, a tig man o Allah a siran na piyatos siran o Allah sa misabap sii ko manga rata a galebek iran. Aya kon a sababun nuzul, aya kon a sabap a kinitoron sangkaya ayat. Odi na ped a tig iyan a maana angkaya ayat, angkaya katharo o Allah. Ya'ni bidhalik, wallahu raddahum ila ahkami ahli shirk fi ibahati dima'ihim wa sabbi dhararihim. Aya kon a maana oto a tig man iyan ki ini a Tabari rahimahullah, na so kon so Allah na piyakandod iyan siran sii ko kokoman, odi na piyakandod iyan siran, giyangkanan a manga taw, na piyakandod iyan siran sii ko manga hokoman o manga taw a di nggalebek sii ko kapanakoto. Aya maana niyan na sii siran ingitapi o Allah ko kokoman o manga panakoto. Aya kokoman o manga panakoto na ibahati dima'ihim wa sabbi dhararihim, giyangkoto a kapapakay o manga katedaka, odi na katedaka sii ko manga rogo iran, na giyangkoto a kapangowa sii ko manga wata iran, kabiyaga sii ko manga wata iran. Aya sii san, na giyangkanan a manga taw a miyadowadowa on so manga sahaba, kapir antawaa kna ba kapir, na manga taw bes oto a manga panakoto, a tig man iyan ki ini a Tabari rahimahullah. Na so manga taw a ndowadowa sii ko kapanakoto, manga taw a miyakasogok sa panakoto, na ped oto sa pekitong sa ipekakapir. Ogaid na so karibat roo na kna ba ped sii ko pakasal o agama, ka sii ped ko, aya maana niyan na wajibatud din. Ka aya kiribatan o manga sahaba na takfir. Na da siran pakasabota peroman o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sii ki ini a At-Tabari rahimahullah, na tig iyan a, anna hadhihil ayah nazalat fi qawmin irtaddu anil Islam. Giyangkaya tig iyan a ayat na initoron a tig iyan sii ko pagtaw a mimurtad siran sii ko Islam. Haythu qala ba'da ma dhakara aqwal as-salaf. Na gowani ko pangaloy niyan so katharo o manga salaf, fi sababi nuzuliha, sii ko sabap a kinitoron sangkai a ayat, na tig man iyan ki ini a Tabari, wa awla hadhihil aqwal, aya tig iyan a pinakataralbi sangkaya manga katharo a marani sii ko bnar, awla bis-sawab fi dhalik, marani sii ko bnar, qawlu man qala nazalat hadhihil ayah fi ikhtilafi ashabi Rasul sallallahu alaihi wasallam fi qawmin kanu irtaddu anil Islam ba'da islamihim min ahli Makkah. Na giya tig iyan na sii initoron angkai a ayat, odi na initoron a tig iyan angkai a ayat sii ko kapakasosopak o manga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam sii ko pagtaw a aya btad iran a mimurtad siran sii ko Islam, oriyan o kiyapag-Islam iran a makapopoon siran sii sa Makkah. Aya kiyasabotan san na tiyanto o Tabari a so manga sahaba na aya dn a kiyasosopakan iran na titho-titho a kapir. Aya maana na titho-titho a kapir a pizaksian o Qur'an a manga kapir. Na so kiyaribat iran on a nggolalan sa kailoranti, na kna ba oto kiyasabapan sa kiyapangakapir iran, odi na ba siran piyakasabot paroman o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na oto a tig man iyan o manga ulama a so takfir na sii pd ko wajibatud din, ka so pkharibat ko wajibatud din, manga patoray o agama na pkhabgan sa logar so inoranti. Kna ba pd sii ko pakasal o agama, ka opama ka pd sii ko pakasal o agama so takfir, na di siran bgan o Rasul sallallahu alaihi wasallam sa logar sa lagid o da niyan kabgi ko Sa'ad sa logar sa kiyapakasogo kiyan ko pakasal o agama sa piyakasabot iyan paroman. Pd pn a tig man iyan o manga ulama. Pd pn a tig man iyan o manga ulama sa miyaaloy a kinitoron sangkai a ayat, na giyangkoto a miyaaloy a ki ini a Abi Zamanin rahimahullah. Hum qawmun minal munafiqina kanu bil Madinah. Giyanan a tig iyan a ayat na siran initoron sii ko pagtaw a pd sii ko manga munafik. Kanu bil Madinah, aya btad iran na sisii siran sa Madinah. Fa kharaju minha, a lominiyo siran sa Madinah, a somiyo siran sii sa Makkah, ila Makkah. Thumma kharaju min Makkah ilal Yamamah. Oriyan iyan lominiyo siran sa Makkah, lominiyo siran a poon sa Makkah, a somiyo siran sa Yamamah. Tujjaran, a siran na pndagang siran. Fartaddu anil Islam, na mimurtad siran sii ko Islam. Wa adharu ma fi qulubihim minash shirk, na ago piyayag iran angkoto a madadalm sii ko manga poso iran a pd ko kapanakoto. Falaqiyahumul muslimun, na miyabalak siran angkaya manga Muslim. Fakanu fihim fi'atayn, na miyabaloy siran sangkoto a manga mushrik, manga kapir, sa dowa lompok. Aya maana niyan Na ay firqatayn, miyadowa siran lompok angkoto a manga Muslim. Faqala ba'duhum, pitharo angkoto a sabaad ko manga Muslim, qad hallat dima'uhum, hum mushrikun murtaddun. Pitharo o sabaad ko manga Muslim, miyahalal so manga rogo iran, ka siran na manga pananakoto siran nago mimortad siran sii ko Islam. Wa qala ba'duhum, nago pitharo angkoto a sabaad kiran, lam tahilla dima'uhum, da mahalal angkoto a manga rogo iran, hum qawmun 'aradat lahum fitnah. Faqala Allah, fama lakum fil munafiqina fi'atayn. Giyangkanan a tig iyan a manga taw na da mahalal so manga rogo iran, ka siran so pagtaw a minisogat kiran sa fitnah. Na pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, fama lakum fil munafiqina fi'atayn. Ino kano madowa lompok sii ko manga munafik, a tig o Allah. Aya ino na pikisabotan o Allah, ino kano aya madowa lompok sa aya tito a kapir. Madowa kano ron i kokoman. Na oriyan o kiyapakarayag on o Allah a manga kapir oto, na so miyaribat ko takfir, na da siran pakasabota paroman o Rasul sallallahu alaihi wasallam, a tig man angkaya manga ulama. Pd pn a tig man iyan a manga ulama a dalil. Ma rajjahahu ta'ifatun minal ulama. A giyoto i piyakabagr o lompokan a pd sii ko manga ulama. Anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu tawaqqafa fi takfiri mani'iz zakah fi mabadi amrihim, wa lamma bayyana lahu Abu Bakar radiyallahu anhu kufrahum, wafaqahu wa lam yastatibhu ala tawaqqufihi fihim. Miyapanothol a mataan a so Umar radiyallahu ta'ala anhu na mindowadowa skaniyan sa kakapira sii ko manga taw a siyangka iran so kabgay sa zaka fi mabadi amr, sii ko fi mabadi amr, sii ko paganay a btad. Wa lamma bayyana lahu Abu Bakar, na oriyan o pakarayag on o Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu so kakapir iran, na inayonan skaniyan o Abu Bakar, inayonan skaniyan o Umar radiyallahu ta'ala anhu sa kapir angkoto a manga taw. Wa lam yastatibhu ala tawaqqufihi fihim, na da skaniyan pakatobata, da skaniyan pakatobata, odi na pakasabota paroman, pakashahadata paroman o Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu. A so Umar na miyatanto-tanto a skaniyan na misangka sii ko tito a kafir. Tig man iyan o Umar radiyallahu ta'ala anhu, miyakatitn sii ko Umar. Sahha an Umar radiyallahu ta'ala anhu annahu qala li Abi Bakar. Miyakapoon a tito sii ko Umar radiyallahu ta'ala anhu na mataan a skaniyan na pitharo iyan sii ko Abu Bakar radiyallahu anhu fi sha'nil murtaddin, sii ko btad angkaya miyamamortad. Kayfa tuqatilun nas? Andamanaya, tig iyan, i kiptharoon ka sangkaya manga taw? Wa qad qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, umirtu an uqatilan nas. A ba di sabnar a tig iyan a pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a inisogo rakn a tig iyan a kithidawan akn sii ko manga taw, hatta yaqulu la ilaha illallah, taman sa tharoon iran so la ilaha illallah. Faman qalaha, san sa taw a tharoon iyan so la ilaha illallah, faqad asama minni malahu wa nafsah, na miyalindingi rakn, miyalindingi rakn so tamok iyan nago so ginawa niyan. Illa bihaqqi, inonta bo so kabnar iyan. Wa hisabuhu ala Allah, nago so itongan iran na sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya maana i pndalil i Umar a giyangkanan a manga taw na ipsabot iran so la ilaha illallah. Na pitharo man o Nabi sallallahu alaihi wasallam a san sa manga taw a isabot iyan so la ilaha illallah na miyalinding so tamok iyan nago so ginawa niyan. Na so Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu, miyakasimbaga siran sa taman sa pitharo o Abu Bakar a giyangkanan a zaka na pd anan sii ko kabnar o Islam, kabnar o Allah. Na amay ka adn a rn iran rakn a apiya lagid bo i kata. Aya maana niyan maito a nganin a rn iran a di iran ibgay, a ipmbgay iran oto ko masa o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ipodang akn kiran, a tig man i Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu. Aya ndod na angkoto a kiyasangka o Umar, aya maana kiyatargoma iran dn siran kapira, na oriyan o kiyapakarayag iyan on na kiyapir iyan siran, na da skaniyan pakasabota paroman o Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu, na dalil oto sa kababaloy o takfir a sii pd sii ko patoray o agama a khabgan on sa logar angkoto a inoranti. Wa qad tawaqqafa ba'du a'immatis salaf. Sabnar a tig iyan a miyadowadowa so sabaad sii ko manga a'immatis salaf, manga olowan sii ko manga ulama sii ko manga salaf. Fi mabadi'il amr, sii ko paganay a btad. Kufra man qala bi khalqil Qur'an, sii ko kakapir o taw a pitharo iyan a so Qur'an na kaadn. Wa minhum man jahila kufral Jahmiyyah. Pd kiran angkoto a miyainoranti sii ko kakapir o manga Jahmiyyah. Ala ragma min shiddatihi, falam yakunu bidhalika kuffara. Sii ko kapananagompot iyan, falam yakunu bidhalika kuffara, na kna ba siran miyabaloy pantag roo a ba siran manga kafir. Walamma tabayyana lahumud dalil ala kufrihim, na oriyan o kiyapakarayag kiran angkoto a dalil sa kakapir iran, lam yatawaqqafu fihim, na da siran dowadowa sa kiyapir iran angkoto a manga taw, Walam yujaddidu islamahum li ajli ma sabaqa min tawaqqufihim. Na da iran bagoa angkoto a kiyapagislam iran. Aya maana na da iran sabotn paroman angkoto a la ilaha illallah. A ba somisabap sangkoto a kiyandowadowa iran sii ko onaan angkoto a btad a di iran kakapira sii ko manga Jahmiyyah a di iran di tharoon a so Qur'an na makhluq. So, fa an Ya'qub bin Ibrahim ad-Dawraqi, qal, sa'altu Ahmad bin Hanbal amman yaqulu al-Qur'anu makhluqun, faqala, kuntu la ukaffiruhum. Sii kina Ya'qub bin Ibrahim ad-Dawraqi, na pitharo iyan. Inizaan akn a tig iyan so Ahmad bin Hanbal, amman yaqul, sii ko taw a di niyan tharoon al-Qur'anu makhluqun. Sii ko taw a di niyan tharoon a so Qur'an na kaadn. Faqal, na pitharo man kini Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Kuntu, miyabaloy ako a tig iyan gowani, la ukaffiruhum, a di akn siran pkapirn, hatta qara'tu ayatin minal Qur'an, taman a tig iyan sa miyabatiya akn a pd sii ko Qur'an, wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka minal ilm. Oriyan a tig iyan a miyabatiya akn a pd sii ko Qur'an. Oriyan a tig iyan o kiyapakatalingoma rka, wala in ittaba'ta. Amay ka onotan ka siran. Amay ka onotan ka siran sii ko baya a ginawa iran. Min ba'di ma ja'aka minal ilm. Oriyan o kiyapakatalingoma rka minal ilm. Angkoto a ilmo, katao. A giyoto so Qur'an. Aya maana oto, na giyoto so ilm a poon sii ko Allah, a giyoto so Qur'an. Aya piyakisabotan san o Imam Ahmad sangkai a ayat, na giyangkai a Qur'an na pd sii ko ilmo o Allah. Na san sa taw a tharoon iyan so ilmo o Allah a kaadn, na lako ko miyapitharo iyan a kaadn na so Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto a tig man iyan kini a Imam Ahmad, a gowani di akn siran kapirn. Taman sa miyabatiya akn angkoto a katharo o Allah a pd sii ko ilmo o Allah. Aya maana ilmo sii o Allah. Na kiyapir siran o Imam Ahmad rahimahullah. Aya ndodoo, na giyangkoto a di kan kiyandowadowa o sabaad sii ko manga salaf sa di iran kapira so sii ko paganay a btad so manga Jahmiyyah a pitharo iran a so Qur'an na kaadn. Na oriyan o kiyatokawi iran sa manga kapir bs oto, na kna ba adn a miyaaloy a siran na misahadat siran paroman kagiya miyangakakapir siran. Na oto, sa so karibat ko takfir sa nggolalan sa kainoranti, na kna ba siran manga kapir, ka sii siran miyaribat sii ko manga patoray o agama, na so patoray o agama na pkhabgan on sa logar so taw a nggolalan sa kainoranti, na ba siran sii miyaribat sii ko pakasal o agama, kagiya so pakasal o agama na di kon khabgan sa logar so inoranti. Samanaya, na ino tano aya pagosaya, ka adn a manga taw a sii san a piyangapir iran so miyamakalala a ulama, piyangapir iran so, aya maana niyan na manga ulama a piyangababantogan a kinilala sa doniya lagid iyan kini Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Hajar An-Nawawi rahimahullah, na piyangapir iran aya angkaya manga taw sabap sangkoto a manga bitiyara a mindowadowa siran on, na aya kon a miyaribat siran, di iran kapira so kiyapir o Allah, na kapir siran mambo. La hawla wala quwwata illa billah. Karibat oto a sii siran miyaribat sii ko takfir, na ba sii ko pakasal o agama, ka sii siran miyaribat sii ko manga patoray o agama tano a agama Islam. Giyangkanan a manga taw na aya miyabalas angkaya katharo iran na amay ka pakasoldn iran sa da dn a udhr sii ko, da dn a udhr sii ko, aya maana niyan na takfir. Da dn a udhr sii ko takfir a giya pd ko pakasal o agama na taman ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na khakapir iran. Taman ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na khakapir iran. Ka so Rasul sallallahu alaihi wasallam na adn a manga bitiyara a mindodoon so Nabi sallallahu alaihi wasallam, na aya kiyapakarayag iyan on oriyan o kinitoron angkoto a wahi. Oriyan iyan na khakapir iran pn so Umar radiyallahu ta'ala anhu, ka mindodowa skaniyan sii ko manga murtaddin. Na go khakapir iran so miyakadakdakl a manga sahaba a mindodowa siran sii ko manga murtaddin. Aya kiyatokawi iran sa manga kapir oto, na oriyan o kiyapayag kiran on o Allah subhanahu wa ta'ala. Na'udhu billahi min dhalik. Na mindo tano ba tano san mapd sa sii tano komadn sii ko kiyadnan o manga salafun as-salih, na go so tomindog iran a so takfir na sii pd sii ko patoray o agama, paliwat o agama, aya kakatokawi san na oriyan o kapakitokawi ron o Qur'an na go sunnah, na so kiyapir o Allah, na go kiyapir o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na aya tano kapirn, na so kakaribat tano ron, kakaribat tano ron a kna ba tano pimbaba, na giyoto na maapoto, aya maana na maafo, na so pman so kambaba on, na giyoto aya maana niyan i khakapir. Ka amay ka di nga pakapir so piyakapir o Allah, na ska i khakapir. Sa tano bo tawi sa diyangka, balasan kano o Allah subhanahu wa ta'ala sa madakl a mapiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.